fetal anemide yeri var denirken son zamanlarda serebroplasental oranın kullanıma girmesiyle birlikte önemi artmaya başlamıştır. Beyin kan akımının %80'ini tek başına almaktadır ve buna bağlı olarak da beynin oksijenasyonu açısından bize relatif olarak bir değer sağlar. Tek başına ilik halini göstermede etkili değildir. Yani tek başına medial cerebral arterin ölçümleriyle karar vermiyoruz. Bunu daha çok fetal anemi değerlendirmesinde kullanırken fetal ilik halini göstermede diğer markerlarla birlikte kombine ediyoruz. Özellikle de serebroplasental oranda umbilikal arterin PI ile birlikte değerlendiriyoruz. Fetal venöz doppler son zamanlarda kullanımımıza daha sık girmeye başladı. Belirgin olarak ilerleme sağladı, belirgin olarak değerlerini anlamaya başladı. Burada da özellikle ductus venosus artık neredeyse rutin hayatımıza girmeye başladı. Ductus venosus umbilikal benden vena cava'yı veriyor doğru. Kanın yönlendiği yerde Eisen'in olduğu nokta oldukça ince bir damar. Trifazik dalga paterni var. Trifazik dalga paterninde sistol, diastol ve atrium sistoli şeklinde. Burada bizim için önemli olan özellikle atrium sistolün olup olmaması, A dalgası. A dalgasının yokluğu fetal ilik halinin belirgin olarak bozulmasıyla alakalı. Neonasal asitozu öngörmede elimizdeki en önemli Doppler parametresi. İleride de göstereceğim. Özellikle A dalgasının kalkımıyla birlikte fetal ilik halinde belirgin olarak bozulmayı öngörebiliyor. Umbilikal ben çok fazla kullanmıyoruz. Normalde kontinü bir akım var. Durum asitoza doğru kaydıkça pulsatif bir akım olmaya başlıyor. Ama dediğim gibi rutinde kullanmıyoruz. Sağ hepatikten vena cava impediyor. Yine aynı şekilde. Peki biz Doppler ölçümünü yapabiliyoruz. Bunu dataya dökebiliyoruz. Damarlarda var bunun için elimizde. Bunu nerede kullanıyoruz? Preeklamsin klinikte kullandığımız yerlerden biri uterin arter PI değerlendirmesi özellikle erken başlangıçta preeklamsin öngörüsünde etkili. Tek başına kullanıldığında %59'lara kadar